Ha goulennet e vez neuze digant an dud o deus anavezet an den, an danvezan, m'ho peus c'hoant, da zont da reiñ o zesteni diwar-benn ar pezh o deus gwelet. Un enklask a vez graet neuze war buhez an den, e zoare da vevañ, war e vertuzioù, m'ho peus c'hoant, ha goulennet e vez ivez digant an dud testeniañ ma'z eus bet burzhudoù, kontañ ar burzhudoù ma, ma ouzon ez eus bet. Ar prosez. Goulennoù e-leizh a oa bet evit lakaat Erwan e renk ar sent. Burzhudoù a oa bet. Evit an dud, Hervez ar vrud e oa dija ur sant, ha dont a ri dija an dud da bediñ war e vez a-vandennadoù, hag eskob sant eskob Landreger en devoa dija roet an aotre da bediñ sant Erwan en un doare ofisiel. Graet e voe neuze ar goulenn ouzh ar pab meur a wech. Eskob Landreger a reas ar goulenn meur a wech, dug Breizh a reas ar goulenn ivez, ha zoken roue Bro-C'hall ivez. E 1330 e voe anvet evel pab evel, penaos, e voe anvet gant ar pab Yann XXII hag a oa ur Gall, ur gomision evit ober un enklask. D'ar c'houlz-se e oa aet ar pab da chom en Avignon. Ne oa ket chomet e Roma ken, en Avignon e oa aet. Hag an hini kentañ e oa hennezh hag a oa gall, ne felle ket dezhañ evit meur a abeg mont da Roma peogwir e veze trouz dalc'hmat e Roma, e veze penaos emgann etre an dud, bon, ha ne oa ket tu da vevañ en doare peurrus du-hont, e oa deuet da Avignon. Neuze ar pab Yann XXII a sav ur gomision evit ober un enklask war vuhez an Derwan. Daou eskob a voe anvet, eskob Angoulême hag eskob Limoges, Limoges m'ho peus c'hoant. An dra-se a zo plijus da c'houzout, rak d'ar c'houlz-se kontelezh Limoges, Limoges, a oa dindan mestroni dug Breizh. Kouezhet e oa kontelezh Limoges e peadra dug Breizh, da lavaret eo eskob Limoges a oa en ur stumm sujet da dug Breizh. Setu e oa plaset mat ar, an eskob-se evit ober, evit ober an enklask. Ha neuze e oa eskob Angoulême, ha neuze e oa un tad abad deus Bro-Normandi, deus eskopti Troarn e Bro-Normandi evit ober ar goulennoù ha kas an enklask war-raok. An tri-se evel-just ne oant nemet gallegerien, ne ouient nemet galleg. Hag an testoù evel-just a zo bet goulennet o ali, o c'huzul, An darn-vuiañ anezho ne ouient nemet brezhoneg. Neuze e oa ret kaout jubennourien, tud evit treiñ eus ar brezhoneg e latin, peogwir an holl destennoù a zo a, a veze skrivet e latin. Neuze e oa darn o treiñ eus ar brezhoneg penaos da latin hag ar re all evit skrivañ e latin neuze ar pezh a oa bet lavaret. E gwirionez ne ouzer ket tre perak eo bet graet evel-se. E gwirionez ar jubennourien a droe e galleg da gentañ hag ar galleg a veze troet e latin goude, evel-se. Evit dibab ar jubennourien e oa bet kemeret pevar den, pezh a zo ivez plijus da welet. Eus pelec'h e teue an testoù-se. Bon. Unan, penaos a oa deus Bro-Leon, Olier a Lez, a oa seurt ofisial ivez deus eskopti Kastell-Paol a Leon, bon, brezhoneger mat-tre evel-just. Egile a oa eus Kerne, a oa Dom Offret, hag a oa abad eskob, abad abati an Diskuizh Mat, pe abati Bonrepos, m'ho peus c'hoant, e Sant-Jelven, neuze war an harzoù etre Bro-Wened ha Bro-Gerne. An trede neuze a oa. Mestr Herve e anv, hag aze eo talvoudus da welet peogwir e oa genidik deus Plouvel, Breizh-Uhel, pezh a zo bremañ e galleg Pleme, hag a zo 15 kilometr e reter da Loudieg. Da lavaret eo Er vro-se ne vez komzet bremañ nemet galleg pe galloeg, ne vez ket komzet tamm gwir brezhoneg ebet ken gant an dud kwa. Met d'ar goulz-se e 1330, un den ganet e Plemae, e Plouvel, a oa brezhoneger a-vihanik hag a ouie brezhoneg. Bon, e a oa bet dibabet evel jubennoù evit treiñ eus ar brezhoneg d'al latin. Hag ar pevare, a zo c'hoazh iskisoc'h, ar pevare a oa Dom Jacob hag a oa person e Mesker, en eskopti Naoned, da lavaret eo e-kichen Gwenrann. Kichen Gwenrann, Guérande e galleg, hein. Da lavaret eo er rann, er rannvroioù-se ivez e veze komzet brezhoneg gant an dud en un doare ordinal, bemdez, neuze e oa bev ar yezh, bon, d'ar mare-se. Neuze, pevar jubennoù evit treiñ neuze ar, penaos, ar pezh a lavare an testoù eus ar brezhoneg d'ar galleg hag eus ar galleg goude-se e latin. Peogwir an darn vuiañ deus an testoù ne ouient nemet brezhoneg. Darn o deus a ouie galleg hag o deus testeniet e galleg war-eeun hag un nebeudig-tre desket-tre o deus roet o zesteni war-eeun e latin. Evel Yann hag Eros, mignon, mignon eus an Derwan, an hini a oa bet e vestr kentañ hag a ouie matre latin, ha eñ oa roet e desteni e latin war-eeun. Bon. Penaos un dra bennak a zo iskis evit an hini a vez o studiañ an testennoù, zoken an anvioù lec'h a zo bet troet e latin gant gant penaos ar skrivagnerien, gant ar sekretourien, ha zoken an anv-familh. Anv familh a oa anvioù brezhonek a zo bet lakaet ivez e latin. Neuze, m'ho peus c'hoant da adkavout petra a oa anv gwir an den, e ret deoc'h treiñ diwar al latin pe lakaat anezho e brezhoneg en-dro. Bon. Et, bon, da skouer, ma welet penaos kemer ur skouer, kavout a rit e-barzh an destenn un den anvet, da skouer, Yann, Yann Faber. Faber, Yann Faber, bon, petra e latin, an hini a oar un tamm latin, Faber eo ar go. Ha neuze, petra oa e anv gwir? Yann ar Go. Yann ar Go a eo deuet da vezañ e-barzh an destenn Yann Faber. Bon, tra evel-se e vez, bon, iskis. Mat. Per Marichal. Hein, Per Marichal, ya. Neuze, 223 test a zo bet goulennatet evit ar prosez. Darn o deus graet roet un testeni war ar vuhez, war vuhez an Derwan, war ar pezh o doa anavezet eus buhez an Derwan, ha darn all neuze o deus roet un testeni war ar vurzhud, war ar burzhudoù o deus gwelet goude marv Sant Erwan. Bon. Al lodenn gentañ a zo diwar-benn neuze vertuzioù Sant Erwan e-pad e vuhez. Bon, c'est da gentañ eo bet graet penaos ar prosez war an dra-se. Hag ur wech neuze echuet an testenioù war vertuzioù Sant Erwan, neuze goude-se ez eus bet goulennet ar re all evit reiñ un testeni war ar burzhudoù o devoa o devoa anavezet. Meur a hini evel-just a lavar ar memes tra. Setu a-wechoù e vez kavet e-barzh e-barzh ar prosez ar skrivagner o lavar lavarout a ra ar memes tra dal ket a boan da lavaret. Lavarout a ra ar memes tra, ar memes tra a lavar an den-mañ. Bon, setu ha meur a wech e vez kavet evel-just an traoù-se. Bon. Setu neuze padout a reas daou viz ar, ar prosez. Miz kroget eo fin miz Mezheven, miz Gouere, miz Eost 1330. Neuze ez eus bet graet un ur rentañ-kont evel-just. Bon, hag a zo hir-tre evel-just ar rentañ-kont-se peogwir eo bet skrivet pep tra gant ar skrivagnerien. Met evit ar gardinaled o devoa ket amzer da lenn pep tra a oa ret ober un diverrañ. Setu ez eus bet graet un diverrañ evit ar gardinaled evit ma c'hellfent lenn an dra-se. Ha kaset an dra-se neuze da Avignon evit bezañ penaos studiet gant, gant tud Avignon. Rankout a reas zoken Charlez Bleiz, Charles de Blois, hag a oa o stourm da c'houlz-se e Breizh enep familh Montforzh, mont da Avignon evit hastañ an traoù, evit hastañ ar prosez. Bon, met chom a reas an traoù evel-se evit daou abeg. Da gentañ peogwir e oa krog ar brezel e Breizh etre an daou du, etre tu Bleiz, Charles de Blois hag e wreg Jeannette Pentevr, Jeanne de Penthièvre, ha diouzh an tu all Yann Montforzh ha Jeanne de Flandre, Jeannette ar Flandre, hag e oa brezel diabarzh e Breizh, hag evel-just e oa ket aes kas ar prosez war-raok en un degouezh ken diaes. Ouzhpenn-se ivez e krogas nebeut bloavezhioù goude ar brezel kant vloaz etre Bro-C'hall ha Bro-Saoz. Ha dre-se ar pab en deus lezet an traoù da gostez da c'hortoz ma vije un tamm peoc'h muioc'h e-barzh ar vro. Hag a-benn ar fin ne voe disklêriet neuze santelezadur Sant Erwan nemet 17 vloaz goude e 1347. Da lavaret eo pevar bloaz ha 30 ya, pevar bloaz ha 30 war-lerc'h, non, muioc'h eget se, tri, ya, tri ha 80, enfin digazi, tri bloaz ha 40 goude, goude e varv. Ha lakaet evel-just e wel da vezañ da 19 a viz Mae, an deiz ma oa an deiz ma oa marv. Hag ur wech lakaet neuze Sant Erwan war an aoterioù, neuze e voe savet evel-just ur bez dezhañ. Komz a rin buan-buan deus ar bez. Ur bez kaer a oa bet savet tro-dro da gorf Sant Erwan, met ar bez-se, hag a oa brav, a zo bet distrujet penn-da-benn en iliz-veur Landreger gant an Dispac'h gall, gant ar soudarded, ar batailhon, batailhon détente a oa deuet da Landreger hag en devoa distrujet pep tra en iliz-veur, ar gwerennoù liv ha tout, an delvennoù, ha bez an derv ivez. Ha ranket ez eus bet gortoz goude koulz lavaret kant vloaz betek Monseigneur Boucher, genidik deus, genidik deus, deus Rostren, evit adsevel ur bez all an hini a weler bremañ hag a zo bet e gwirionez neuze an aotrou Boucher ne oa kroget d'ober al labour met marvet e oa a-raok justement o ober un droiad konfirmasion e Landreger e oa chomet klañv hag e oa marvet eno ha Kenderc'het eo bet e labour gant un eskob all, an aotrou Fallières, hag eñ en devoa karget ur gomision neuze da sevel hag un tisavour evit da, da c'houlenn digant un tisavour ober ar be. Bon, hag lakaet ur gomision e penn gant, gant istorourien ivez, an istorour en deus graet war-dro a oa Arthur de la Borderie, a zo anavezet mat, hag, hag ar be-se eo an hini a gavit bremañ e Landreger, Evel-just, gant holl ardamezioù kêrioù Breizh tro-dro, hein, bon, evel ma ouzoc'h. Ar vein avat n'emaint ket eus Breizh peogwir ar vein, ar vein a zo deuet deus Bro-Italia evit ober ar bez. Bon, bremañ un tamm.